Bonswar e byenveni pour nou bilten nouvel pour sa Mardi le 30 Zanvye 2024. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Lotel Waldorf Astoria Ile Plate pou byento konmans akey son bann kliyan, la ki in ouver ofisyelman. Lo lendeks persepsyon koripsyon dan lemonn, Sesel in rikord son pli o pwen ziska prezan. En nouvo fason fer peyman nimerik pour bann servis e prodwi apele e-Bou in lanse, sa ki ekspekte bokou pli vit e efikas ki lezot sistenm peyman ki deza egziste dan pei. Air Seychelles, Lenstiti Guy Morel e Lakademi Letid Biznes in siny trwa diferan lakor pour kolabore dan devlopman profesyonnel. En nouvo progranm Seychelles Oceans Resolve in lanse pour ede protez e reetabli koray dan lanmer Sesel. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan in donn en apersi lo loperasyon gard lakot pour entersepte sa bato pirat ki ti'n pran otaz en bato lapes Sri Lanka. Prezidan ti pe koz lo sa size apre louvertir nouvo lotel Ile Plate yer. Nou pou anmenn zot en reportaz lo sa size, ou en ekstre, e osi reportaz lo sa louvertir lotel Ile Plate en pti pe pli tar dan bilten. Sesel in anrezistre son pli o pwen e pli o pozisyon lo lendeks persepsyon koripsyon, en legzersis ki fer toulezan par Transparency International, ki lorganizasyon sosyete sivil ki pe diriz lalit kont koripsyon lo nivo global. Pour lannen 2023, Sesel in ganny 71 pwen lo 100 e in mont 20yenm parmi 180 pei. I reste pei ki annan pli o pwen dan rezyon sid ek dezer Sahara. Sesel i partaz sa menm kantite pwen ek pozisyon avek Wayom Ini, Lafrans ek Lotris. Bann premye pei lo klasman i Denmark avek 90 pwen, Finland 87, Nouvel Zeland 85, Norvez 84, Sengapour 83 e Laswed ek Laswis 82. Bann dernyen pei i Somali 11, Venezuela, Lasiri, Sid Soudan 13 e Yemen 16. Transparency International in pibliy sa bann lenformasyon bomaten, swivan evalyasyon 180 pei atraver lemonn. Lendeks persepsyon koripsyon i depi 0 ziska 100, e pli en pei son pwen i apros 100, persepsyon koripsyon i mwens, e vis versa. Bann pwen i endik persepsyon koripsyon dan sekter piblik. Lo son kote, lorganizasyon Transparency Initiative Seychelles i dir i rekonnet sa pwen e pozisyon ki Sesel in arive e zefor pei pour ranforsi bann lezislasyon pour bon gouvernans e latransparans sa bann dernyen lannen. Toudmenm, i azoute ki i ankor annan lespas pour amelyore, tel ki met azour bann lezislasyon ki kapab pa anliny avek Konstitisyon. Lo son kote, Komisyon Anti-Koripsyon i dir ki, ankor enn fwa, Sesel i kontinyen ganny rekonnet dan larezyon e lo kote enternasyonal pour son travay sanses pour esey retir koripsyon dan tou son form. I dir Sesel i mentenir son pozisyon konman pei mwen koronpi Lafrik. I azoute ki i reste angaze pour lit kont koripsyon e sansibiliz dimoun dan pei lo koripsyon. Byento, manm piblik pou kapab konmans servi en nouvo sistenm peyman nimerik dan en fason pli fleksib ler zot an mouvman an servan zot smartphone. Lansman sa sistenm peyman apele e-Bou in fer ozordi bomaten par lakonpannyen Nebula Fintech kot lotel Savoy Beau Vallon. Sa i en proze ki'n fer an kolaborasyon avek bann partener parey Cable and Wireless, Nouvobanq, Labank ABC baze Moris ek Labank Komers ek Devlopman ki baze Burundi ek Moris. E-Bou i non sa nouvo sistenm peyman nimerik ki lakonpannyen Nebula Fintech in lanse, ki pou permet bann kliyan fer plizyer peyman an servan zot smartphone. Sa app i disponib pour download lo App Store. Ler i ti adres bann ki'n enplike pour fer sa proze posib, Vis Prezidan Ahmed Afif, ki responsab portfolyo teknolozi kominikasyon lenformasyon, in dir ki sa i enn bann proze ki gouvernman in anvi promouvwar pandan sa dernyen 3 an pour bouz lo en azanda nimerik ki bokou pli efikas. Digital purely because you bridge a lot of physical barriers. You take us into the next era of modern, swift communications, payments, and I suppose seamless ways of doing things which will make the country more efficient. I think what makes this app slightly different from what we have seen in the past is that this one interacts, or will interact as soon as it is active, with a lot more service providers. It will connect you directly with a lot of banks. It will connect you with your traders, and it will connect you on the move. Sef Zofisye Teknolozi kot Nebula Fintech, Nicholas Setup, i dir sistenm e-book ki zot pe entrodwir i bokou pli vit e efikas ki bann sistenm peyman nimerik ki deza egziste konmela. En bon pe sa bann tranzaksyon i bann tranzaksyon ki pas par kart. E tou sa bann kart ki nou issue Sesel, i either en kart mainly Visa, i annan enn de Mastercard as well, me tou sa bann tranzaksyon i bezwen ganny routed through international networks. E pour nou kapab servi sa bann international networks, i annan en kou pour peye. So, as a patriot, si nou devlop en solisyon ki the whole payment infrastructure pe ganny manage e sa tranzaksyon i reste Sesel. So sa en lavantaz ki nou offer. And also, si ou pey par en kart, sa marsan i bezwen esper the settlement happen. I trust pour dir sa settlement will happen. E the Visa network and Mastercard as well, zot, nou annan sa konfor pour servi zot. Me sertennman, sa tranzaksyon i still bezwen deor e settlement i kapab arive en zour, de zour, petet enn ler trwa zour apre. So, tandis ki pour nou, settlement i happens in real time e sa marsan i ganny access ek son larzan deswit. And the cash flow is king there. Pandan son diskour pandan sa seremoni lansman sa prodwi, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, i dir ki teknolozi pe transform lafason bann servis finansyel i delivre zot bann servis e prodwi atraver lemonn, e ki Sesel i pa kapab reste an aryer. I dir ki an rezilta sa, Labank Santral i pe travay aktivman pour moderniz sekter finansyel, kot in entrodwir nouvo sistenm ek bann regilasyon apropriye ki pou ankouraz e fasilit lentrodiksyon bann prodwi finansyel ek servis. Leveraging innovative financial solutions to support the country's digitalization agenda is one of the strategic priorities outlined in the central bank's new strategic plan, with the aim of maintaining financial stability. Hence, pushing forward with the country's modernization and fintech journey will undoubtedly see continuous collaboration between the relevant stakeholders to develop new initiatives that will spur innovation that responds to the needs and specificities of the various segments of the population. Sa proze in posib atraver kolaborasyon plizyer partner, tel konman Cable and Wireless, Nouvo Bank, Labank ABC baze Moris, ek Labank Komersyal ek Devlopman ki baze Burundi ek Moris. Dan son diskour, Prezidan e Sef Egzekitif Labank Komers ek Devlopman, ki en lenstitisyon finansyel miltilateral Afriken, Admasu Tadeso, ti dir ki Sesel i kapab vin en legzanp pour plizyer pei dan fason i pe progrese e transformen. The reason I flew out for this occasion is because it gives me personally great pleasure to see this beautiful country making stride after stride after stride. We saw the impact some of the landmark investments have had here over the years, Eden Island being a key one. You will see more and more of TDB over the months and years ahead. We're planning to bring our annual general meeting with hundreds of people back to the Seychelles to have our traditional annual meeting. And we hope to celebrate these stories to inspire the rest of Africa, to let the region know that even though Seychelles may not be a huge economy in the African context, it's a very impactful one and one that has a lot of lessons to offer. Bann etidyan Lakademi Letid Biznes SBSA pou kapab pli byen devlop zot karyer profesyonnel apre ki trwa lakor in sinyen ozordi. Sa in ant Air Seychelles, Lenstiti Guy Morel e sa lakademi li menm, kot tou le trwa antite pou benefisye anba sa bann lakor. Premye, in annan SBSA ek TGMI, de antite dan ledikasyon ki'n siny lakor pour zot kolabore, esanz lide e osi fer pli fasil ankor pour bann etidyan SBSA ki pe fer letid diplom dan kontabilite pour bouz TGMI anba labours, kot zot kapab kontinyen avek progranm kontabilite e ACCA. SBSA in son lot lakor avek Air Seychelles. Sa i en renouvleman zot langazman konsernan devlopman profesyonnel bann etidyan e osi bann travayer Air Seychelles. Nou bann etidyan i kapab al lo zot work-based experience, zot ganny sa internship, zot ganny sa training on the job ki Air Seychelles i kapab provide zot, e nou osi nou kapab provide training pour staff Air Seychelles. E nou annan lezot kolaborasyon, par egzanp, fer konnen pour dir Air Seychelles i egziste through nou bann marketing SBSA, e zot osi zot kapab annan lezot sipor ki zot kapab donn nou. E nou bezwen bann dimoun ki'n trained dan accounting. E lefe ki SBSA nou train marmay dan sa, e TGMI i fer sa lot nivo, kot nou bann etidyan ki'n fer AAT i kapab bouze pour al fer zot ACCA. La nou ti konmans sa diskisyon, why not siny en MOU ki nou kapab formaliz sa kolaborasyon ki nou ti deza annan lo kote training nou bann etidyan. Lot lakor ki Air Seychelles in sinyen i avek TGMI. I osi annan pour fer avek devlopman profesyonnel bann travayer sa lakonpannyen aeryen e osi sipor ant le de antite. The good thing about sa de MOU, toulede i reciprocating. Akoz, par egzanp, lekol SBSA, ler bann marmay i vini, zot vin, zot fer zot bout ledikasyon teori, apre zot fer en pe practical avek Air Seychelles, nou provide loportinite pour zot vin fer work attachment avek Air Seychelles. Apre, i annan ki si zot fer byen, et cetera, zot also reste, they stay on for a job as well, which is very good. Zot osi zot kapab donn nou training ler nou bezwen, bann nou bann in-service staff annan de ler i bezwen en pe extra training, keksoz i sanze, i evolye, so nou bezwen also upskill nou bann staff, e osi zot benefisye, zot bann etidyan kot i vin kot nou, e zot ganny sa practical experience. Me en pe similar avek TGMI osi. So, i pou vin sa fason formel kot nou, TGMI avek Air Seychelles, TGMI avek SBSA, kot nou kapab servi, par egzanp, resours oubyen training ki nou ofer, ki mannyer nou kapab entegre siport kanmarad. E si mon pou pran legzanp klasik kot TGMI avek Air Seychelles, par egzanp, nou annan bann staff Air Seychelles ki nou kapab fer bonpe training avek zot. Nou annan serten progranm ki nou run kot TGMI, par egzanp, kot parler i demann nou serten lorganizasyon pour nou anvoy nou bann etidyan, oubyen menm pour nou al fer serten vizit. E Air Seychelles i enn bann key areas kot nou kapab, at least partners ki nou kapab travay avek dan sa domenn. Si mon pou vin lo kote SBSA, par egzanp, bann learners, letan zot konplet zot formasyon kot SBSA, sirtou bann ki al dan field accounting, TGMI i enn zot bann landrwa ki zot swazir pour zot kontinyen dan, e si zot go into the professional level of accountancy, so zot vin kot nou. E nou toultan nou war pour dir en pti dekalaz pour serten etidyan ki anvi vin kot TGMI, zot pa konnen ki mannyer zot pou fer li, oubyen i annan serten kekfwa pti mank pour zot kapab omwen meet the grade pour zot kapab vin kot TGMI. Sa en fason kot nou TGMI avek SBSA nou kapab travay an kolaborasyon pour nou kapab siport sa bann etidyan. TGMI, Air Seychelles e SBSA i dir ki zot angaze pour kontinyen siport e elev kanmarad. Fon pour Konservasyon e Adaptasyon Klima, SECAT, in lans en nouvo progranm pour ede protez e retabli koray dan lanmer isi Sesel. Se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti ofisyelman lans sa progranm apele Seychelles Oceans Resolve dan en seremoni bomaten. Apard ki konservasyon resif koray, SECAT pe osi servi sa progranm pour ankouraz devlopman sekter lekonomi ble. Konman en zil ki antoure avek lanmer, 1690 met kare i kouver avek resif koray. Me dan bann dernyen lannen, avek sanzman klima ki pe okazyonn tanperatir lanmer pour ogmante e fer ki i annan blansisaz koray, sa lekosistenm i an danze. Apard sanzman klima, fason lapes, devlopman lakot ek tourizm i parmi serten lezot fakter ki kontribye dan degradasyon koray. Pour zisteman rod fason inovativ e efektiv pour protez e reetabli bann resif koray, SECAT in lans en nouvo progranm apele Seychelles Oceans Resolve Program. i nouvo pour Sesel an term ki mannyer sa en proze i ganny design. Usually nou annan bann grant ki donn nou tou larzan, ki prezan nou, nou pran, nou allocate. Be sa enn li, i pe donn nou en fason ki nou dir incremental. I pe donn nou, pour sak 1 dolar ki li pe donn ou, i ekspekte ki ou pe fer 4 dolar an term reveni lo sa kalite lenvestisman ki zot pe fer. E so, i pe plis ankouraz bann dimoun ki pa natirelman, konmsi, tradisyonnelman zot pa'n enkli dan sekter kot ler nou pe dir management of the environment, toultan ou mazinen i zis sa pti group dimoun dan sekter lanvironnman ki kapab annan en lenpak. Be la nou pe ouver li en pti pe pli larz pour fer ki plis dimoun i annan responsabilite towards sa resours ki zot servi, e osi kapab benefisye lo sa bann coral reefs. Sa progranm pou ale pour en peryod 7 an e se lorganizasyon enternasyonal Global Fund for Coral Reefs ki pe finanse atraver en don 3 milyon dolar. Madanm Jeremie dir ki zot pou ganny sa larzan dan diferan faz. An se moman, sa progranm i ankor dan premye faz e SeyCCAT in resevwar 426 mil dolar. Sa premye faz i 18 mwan, e li ki nou'n fini ganny finansman la e ki nou pe konmanse atraver sa workshop ozordi. E la i pou annan sa bann diferan aktivite ki konmanse over the next month or two. E ansanm avek nou bann partners parey DSTI, nou anvizaze then ki apre en 6, 7 mwan, nou pou kapab ouver sa bann incubator e kapab konmans resevwar dimoun. E idealman, nou pou fer parey konman en call for proposal, nou bezwen enform dimoun pour dir ki nou'n pare pour nou konmans resevwar zot bann lide. E la prezan nou pou kapab konmans travay avek zot. E i annan osi lezot dimoun ki nou pou ankouraz zot pour zot apply, kekfwa en Blue Grants Fund, en small oubyen en medium grant, nou konmans travay ek zot, fer sir zot lide in ase pare, apre pour nou met zot dan incubation. E se sa ki mannyer nou pou ale. E anmezir zot pare, letan nou fini dan sa first phase, la prezan nou dir kekfwa zot in pare pour zot kapab konmans ganny pli gro finansman, la prezan nou fer matchmaking avek bann envestiser, swa lokalman oubyen ayer, ki kapab met larzan dan zot biznes pour fer sir ki zot biznes i grandi. Se Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ki ti ofisyelman lans sa progranm pandan seremoni. Apard ki bann departman gouvernmantal ek lorganizasyon prive ki travay avek proteksyon lanvironnman e losean, ti osi annan reprezantan sorti kot diferan labank e lakonpannyen lasirans kot lansman sa progranm. Premyerman, nou'n anvi fer sir ki nou annan bann bon partnership avek bann lenstitisyon finansyel, akoz parey nou pe koz lo finansman soutenab, and a lot of sa bann striktir zot ki deza annan. E osi nou'n envit bann lorganizasyon ki pe provide insurance akoz enn nou bann solisyon ki nou pe devlope anba sa proze i en Seychelles Coral Reef Parametric Insurance, ki en kalite insurance policy ki ase inovativ, ki nou anvi sey gete si nou kapab fer marse Sesel, etan ki nou konnen bann bleaching events pou vin ase frekan. SeyCCAT in dekrir Seychelles Oceans Resolve Programme konman en loportinite pour osi ede agrandi lenvestisman dan sekter lekonomi ble. Dife ki'n pran Providence Vandredi swar i ankor en size lanket. Sa dife ti konmanse ver minwi mwen 5 e ti kontinyen ziska anviron 3 zer bomaten Sanmdi. Ziska la, pankor dir kwa ki'n okazyonn sa dife. Batiman ki ti'n andomaze i reste fermen pour le moman. Maler in pas kot batiman General Auto Parts Providence ankor en fwa. Mwens ki 2 mwan pase, sa batiman in ganny andomaze avek lafors leksplozyon CCCL, kot tou vit lo sa batiman in kase. La ankor en fwa, bann biznes dan sa batiman in napa swa, me pou fermen. Sa i akoz en dife ki'n konmanse tar Vandredi swar, zis avan minwi, ki'n konpletman andomaz twatir e dezyenm letaz sa batiman. Sa dife in vin zis 2 semenn apre ki propriyeter sa batiman in repar tou domaz ki'n arive avek leksplozyon le 7 Desanm. Zot in ranplas tou vit ek laport e fer bann lezot reparasyon neseser dan zot pos. Me la sa dife in detri tou le set lofis lo dezyenm letaz sa batiman e i ti fors tou lezot pou fermen pour rezon sekirite. Depite Sef Zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Jones Madeleine, in dir ki pour le moman zot pa kapab konfirmen ki egzakteman in fer sa dife pran, selman in dir i posib ki lafors leksplozyon CCCL le 7 Desanm in afekte bann difil ek koneksyon elektrisite ki'n kapab fer zot fay e an danze pran dife. Non, mon pa kapab etabli egzakteman lakoz dife, me selman an rezilta sa leksplozyon, i annan posibilite bann twatir ki'n bouze, bann plafon ki'n bouze, so sa i fer ki i annan serten dife ki kapab las. I arive ki i annan fot ki arive dan pe enspekte pour fer sir ki tou keksoz i oke. So se sa ki nou ti lans sa lapel pour tou bann tenants, fer sir ki zot pas dan tou bann sistenm wiring, fer sir zot bann kot fer bann koneksyon lot lot i an bon eta e ki son risk pour koz en dife i vreman minimize, ki i pa arive ki nou ganny en lensidan atraver elektrisite. Me selman nou annan bann lenstalasyon gas osi ki petet nou pou lans lapel ek bann dimoun pour zot fer sir ki zot in verifye sa tre byen, ki osi i pa koz sa risk pour kree en lensidan, mon kapab dir. Pour le moman, sa batiman i reste fermen pour sekirite bann dimoun. Nou'n donn akse lo sa ground floor e premye floor ki zot kapab netwaye, me selman pour zot vin an operasyon, zot bezwen fer en survey lo zot bann sistenm elektrisite, fer sir ki an bon eta, ki napa sistenm ki pe pas antre kanmarad kot zot pou met kouran pour zot ganny afekte. So, zot bezwen fer en bon survey e apre nou refer vizit e once ki tou keksoz i an ord, then nou donn zot go ahead pour reoccupy the building. Me selman, anmenmtan, i annan sa bout kot dife ti pran anler, zot bezwen fer en bon evalyasyon pour vwar how best ki zot kapab fer pour elimin sa risk, si lapli i tonbe pour delo pa ganny anndan. So, e ki zot pou fer avek sa bout anler, zot pou bezwen kraze e fer en kouvertir anler, sa i en bann keksoz ki sa owner bezwen vwar e deside ki pou fer. Pandan zot travay pour met sa dife anba kontrol, SFRSA in rankontre serten difikilte pour ganny en koneksyon delo e zot in bezwen ponp delo sale. Malerezman, sa i pa premye fwa ki SFRSA in rankontre difikilte pour akse en pwen delo. Lannen pase, an Mars, letan en dife ti pran lo landfill, SFRSA ti rankontre difikilte pour vwar e akse bann pwen delo. Pour evite ki sa problenm i ariv ankor, SFRSA in konmans en proze pour get bann sours e pwen akse delo otour tou le trwa zil prensipal, Mahé, Praslin e La Digue. Malerezman, zot pa ti konmans sa travay dan rezyon Providence avan ki sa dife in pran Vandredi, me zot travay pou kontinyen. Nou annan en travay ki'n konmanse depi dezyenm lanmwatye lannen pase, kot nou'n konmans li dan nor. E sa travay i kontinyen, kot nou pou fer li antye lo Mahé, ensi ki Praslin, La Digue. E par egzanp, bann landrwa kot nou vwar kot hydrant i kouver, nou rod lasistans avek PUC, SLTA, ki zot redekouver sa bann hydrant, kot nou bezwen fer en rapor pour anvoy kot sa bann landrwa. E osi, si an ka hydrant i bouse, nou fer posibilite pour nou debouse, netwaye, e nou fer sir ki nou penn pour nou kapab locate sa bann fire hydrant. Msye Madeleine in dir ki apre leksplozyon ti annan travay ki'n fer pour get sekirite bann koneksyon elektrisite dan bann batiman Providence. Me in dir ki si dimoun i annan okenn lenkyetid, i konsey zot pour revwar zot sistenm elektrisite pour fer sir ki napa okenn problenm dan koneksyon ki kapab kree en risk pour dife. Prezidan Wavel Ramkalawan in eksprim lafyerte Sesel konman en pti pei swivan en lakonplisman signifikan ki konsern lendeks persepsyon koripsyon, en reportaz ki nou'n pase pli boner dan bilten. Sesel in sorti 20enm dan 180 pei e premye dan rezyon Lafrik Sid avek dezer Sahara, kot i par devan Cap Verde ki 64enm e Botswana 150enm. Sesel in ganny menm ran avek Lafrans e Grann Bretanny. Dan en kominike, Prezidan Ramkalawan i dir ki sa i montre langazman son ladministrasyon pour asire ki latransparans e bon gouvernans i reste o sant bann desizyon e aksyon. I dir ki konman en pei, Sesel pou kontinyen avek zefor pour amelyor son ran, antretan ki i asire ki i mentenir son lentegrite, kredibilite e konfyans dan son piblik. Prezidan i dir ki Sesel i reste determinen dan son demars pour elimin koripsyon e ogmant konfyans piblik. I annan en poz dan sa ka mert kont Nicole Isidore ki'n konmans ekoute depi semenn pase. Avoka ladefans Alexandra Benoiton in fer sorti serten pwen lalwa konsernan serten temwen prosekisyon dan sa ka. Ziz David Esparon pou donn en desizyon lo sa bann pwen Zedi bomaten. E parey mon ti'n anonse pli boner, nou aprezan retourn lo de size nasyonal. Dabor, Prezidan Wavel Ramkalawan in donn en apersi lo loperasyon par gard lakot pour entersepte sa bato pirat ki ti'n pran otaz en bato lapes Sri Lanka. Prezidan ti pe koz lo sa size apre louvertir nouvo lotel lo Lil Plat yer. I dir ki vi ki sa lensidan ti'n ariv dan Losean Endyen, Sesel ti pe swiv de pre lo ki pe arive apre ki zot ti'n ganny enformen ki ti annan sa bato Sri Lanka ki'n ganny pran otaz. Apre sa ki nou'n dekouver, se ki sa bato in rantre dan nou EEZ avek bann Somalyen. E a sa moman, nou ti annan en bato gard lakot ki ti pe fer patrol en pe dan sa area. E anmenmtan osi nou Dornier tou ti pe fer en pe patrol, parski parey ou konnen, la i sa moman kot i annan bokou bann dav Iranyen ki desann. E ofet, in annan serten dav tou ki'n ganny idantifye. E letan nou'n bout idantifye sa bato Sri Lankan ki ti'n ganny hijacked, Topaz in ganny direktiv pour li rantre, pour li regard egzakteman kwa ki pou arive. So, ariv en serten moman, se la kot zot in al lo sa bato pour zot fer en misyon, e sa misyon in en sikse, parski le moman ki zot in war ki pou dir i annan sa bato, nou bato Coast Guard pe vini, bann Somalyen zot menm zot ki ti arme, tou ti arme, zot in, mon mazinen, zot in per, e alor zot in hand over, e nou bann zonm in rantre, e sa bann Somalyen i an detansyon. E la, letan nou pe koze, zot pe retourn ver Mahé, me selman mon bezwen dir ki i annan serten konversasyon diplomatik ki pe ganny fer pour nou regarde ki posibilite pour ki sa bann Somalyen, ansanm avek sa bato, zot kapab retourn Sri Lanka pour zot fer sa prosedir legal. Akoz apre tou, zot ti'n atak en bato Sri Lanka, pa en bato Seselwa. Selman la, mon anvi vreman felisit nou bann militer, parski i en loperasyon ki ti kapab pa fini parey in fini, etan donnen ki bann Somalyen i arme, nou konnen ki letan zot bann hijackers, zot konnen egzakteman sa ki zot anvi. Me selman, so la mon anvi felisit Brigadye Rosette ki ansarz Lafors Defans, ansanm avek tou bann militer ki'n plan sa loperasyon, e osi byensir, par lao tou, tou nou bann dimoun, nou bann militer ki ti dan bato Topaz, pour zot ganny sa kouraz e pour zot fer sa loperasyon e ki en sikse. Lotel Waldorf Astoria Seychelles Platte Island in ofisyelman ouver son laport. Prezidan Wavel Ramkalawan ek son madanm Linda ti parmi bann envite ki ti koup riban. Sa lotel i annan 50 vila obor lanmer, en vila trwa lasanm ek enn senk lasanm. En reprezantan Hilton i dir ki sa lotel i ofer leksperyans inoubliyab avek bann progranm lanvironnman. Ile Plate, en zil sitiye 130 kilomet avek Mahé. Son non ti ganny donnen par son topografi ki vreman plat dan bann lannen 1769. Ti ver egzakteman 11h20 ki Prezidan e Premye Dam ti apoz lo sa zil. Zot larive ti pour sa moman istorik pour louvertir lotel Waldorf Astoria Seychelles Platte Island. Avan sa levennman spesyal, zot ti ganny en vizit otour lotel. Sa lotel i annan en koleksyon 50 vila, e se kot vila nimero 11 ki Prezidan ti koup riban konman louvertir sa lotel. General Manager Elia Spirtov in fer resorti ki priyorite se pour fer sir ki lavi maren otour sa zil e osi son lanatir i ganny proteze a tou moman. I think Seychelles has done incredibly well in guiding the resort That's from the Seychelles government, from IDC, from Glenys Savy, guiding the resort design to protect the marine creatures that call this home, setting the villas back 30 to 50 meters is a strike of genius. We really give more privacy to our guests at the same time as we're taking away the disturbance for the lady turtles coming up and laying their eggs. This now our fifth hotel, and soon to open the Canopy will be our sixth. And none of this would be possible without the support of tourism, tourism infrastructure, and everybody who is here today. So equally, our deep felt gratitude for yourselves, and thank you, everything that you've done to bring Brand Hilton to where we are today in the Seychelles. We're very proud of this journey. Prezidan ti osi plant en kokodmer konman en siny kontra ant Hilton e Sesel. Where it will give you the first fruit. So this in itself is a contract. It's a contract that Hilton is signing with the Seychelles, that you will definitely be here for the next 25 years and more. With love. So I want just to use the occasion to say thank you very much. Okay. Yeah, it's 40 kilos, yeah. Wi. Beautiful. Waldorf Astoria i en brand pli prestizye dan portfolio lotel Hilton. Me selman si ou get globalman an term bann luxury hotels, i parmi enn bann brand ase prestizye, mon kapab dir, ase eleve. E nou, premyerman, en brand koumsa, ler i vin dan nou destinasyon, nou get sa sipor marketing ki nou gannyen, ek vizibilite ki kree pour pei. Already nou pe ganny en kantite request avek medya en pti pe partou, dan tou kwen lemonn, ki anvi konn en pe plis lo sa propriyete. E ler i kouver Waldorf Astoria Plate Island Resort, i pe kouver Sesel, i pe kouver lo labote Sesel, lo ki ou kapab fer ler ou Sesel, ki ou kapab fer lo Mahé, akoz ou bezwen pas lo Mahé eventually pour ariv lo Plate Island. Me selman bann propriyete koumsa, e sirtou avek Hilton, nou'n war pour dir zot, over the years, zot investi en kantite dan devlopman nou bann zenn, pour devlop nou bann talan Seselwa. Sa nou pa kapab konteste, nou war pour dir i annan detrwa nou bann talan ki'n ariv ase pozisyon ase o plase dan Hilton. Atraver sa progranm Fitir, zot in kapab prepar serten nou bann zenn STA graduates pour kapab pran en karyer isi. Lo Plate Island, i annan kat marmay ki dan opening team right now from the Fitir program ki nou ase, we are very proud, mon bezwen dir. It's the overall support to the economy as well. Hilton brand, normalman, zot siport en kantite bann linisyativ ki annan pour fer avek soutenabilite, devlopman dirab. Sa i enn zot bann prensip, zot bann values. E zot partisip bokou dan lakominote osi. Zot siport bann talan lokal, artis lokal en kantite. So, nou ekspekte ki louvertir sa propriyete i pou anmenn tou sa bann kalite sipor pour nou. Moman eksitan se kot Premye Dam e bann lezot envite ti ganny sans temwanny kot bann pti tortidmer ti ganny met obor delo sale, kot la zot ti fer zot larout pour konmans zot nouvo lavantir dan losean. En lakey spesyal ti ganny organize par bann travayer sa lotel kot zot kantin. Prezidan e lezot envite ti kapab azout zot lanprent lanmen lo miray kot lezot bann travayer ti'n met pour zot. Sa bann loportinite ki nou'n gannyen e nou pare pour delivre tou sa ki nou'n aprann. Mersi. En lekip 171 travayer, e ladan i annan 37% Seselwa. e 38 diferan nasyonalite ki byen eksite pour akeyir bann premye kliyan kot Waldorf Astoria Seychelles, Platte Island, le 31 Zanvye, kot zot pou ofisyelman ouver zot laport avek lemonn. E sa size i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Mersi pour swiv. Bonswar.